Marahaba mendji, watukufu ikao ngamlidungao harumwa Comores Live, nanyi nyi mlidungao harumwa Inoro Info, nanyi nyi konyi udunga haku ma abonnés haku harumwa RTLC 69. Rutsumbushiryani usiku mwema wa kheri, hayina mahala nikao ndo mdjihundrao. Bingwe makati nda yanu wayo, karidjashinda rakurubia harumwa ze studio zahatru. Sha ridjihundru ri mi pvondze, he tabu ya mwenje, he tabu ya hawa, ikao ngiyo harumwa yentsi makati nda yanu wayo. Wesheleke itsoka yaye mvua yinyi, ribaya umpango, sha ngi wadjibu rime pvondze, ronese mbapvi yezila yao harumwa yentsi, nane zizuhao harumwa yentsi. Ya handani, ndo tsorande hommage maranya wa Komori hapvo yakaya. Hayina siku husha. Hayina siku husha, mndru ngupatso emba telefoni yahahe, yadjuwe, eba wane mba ntsohole shisha nda hupvi, eba wane ntsohole idja uke djadja niwarande hommage, niwambiyo kaya, ntsohole hata mpaka nda pvasa, ketsina shawiri, ketsina dalao, hata mpaka nda pvasa inu, na watulilie wake makini ze roho zaho ni pvanu kaudo walio, hayina mndru yapare shahada, heni mndru djoka ngena mwananya djihundru apvo pvondze, yampare nge dingohi, yamsaidiye kilo 5 za ntsohole, ili yadje yahundre mba tartibu, yale mba ntsohole, e makati ya mwiso yanu. Wadjau ngarindjiao harumwa ze mada maalum mahususu, nde ze nyitsaguzi hapvo yakaya, e safara leo yinu, zinu rizamba ukaya, mndru atsidjamba haba aziziwa leo, ha mndru adjamba maudungu baziziwa, ba zinu rimwambiyani ukaya, ze nyitsaguzi zinu, zintsi awali ya mwando wandru wambao, ngwandao harumwa voti, wende washindwa, wende wabaziziwa, sa zinu, raha ndru kwadjasuliza wakati, hau raha kwadjasuliza ntsihu, mmono ze candidature, ngawambao kwatsina alama. Yaani, waoneso uka wa Komori, walo wana wa Komori, kwatsina akili. Yapvo mimi ntsodjoka udjo nde harumwa nyitsaguzi. Mimi ngamwendo harumwa nyitsaguzi. Ntsina hata mba athari ya mbano ngotsoka uyo wontsi, tsi suppléant, ha? Tsi nde bulletin wayo, tsi nde logo, sha ntsoka udjo hazamba ngamdjo. Eni kamkaradhi, madhwamana mlio leo, mtsite wa Komori harumwa mbalibala, wadjimana hanu koza mafitsi. Sa zila juzi, ushelewa djana. Wananyasi watukufu, waho mdji mtukufu, wa Bango la Hambu, wamba e safara leo yinu, ngapvo mwana Mhambu djo shinda nda wane na Nour El Fath harumwa nyitsaguzi, wakubali uka ngwa mndru mawe yende, ezi zadjiri hindri, baada wenda, wano kayari, kwatsina logo, ye mwana woyi katsina logo, ye mwana woyi nge djao, katsina djao, katsina djao, ehe, ye wa riposte namnadje, nge bidi mdjuwe, uka ze nyitsaguzi zinu, idjo mkinishiha zike ajali ya midji na midji, idjimane, ngapvo midji, udjo nda protégewa ne sirikali na midji kwa keno protégewa, sha hede namna iyo, yede namna iyo, tsi djau, alhakika, wananyasi watukufu, ikao nganyendo mwendesao yentsi ya Komori safara leo yinu, na mredjei dingoni nge dingohi, mfikiri, mfikiri uka Nour El Fath kana udjo uka harumwa bavu lahe wayeshe, yavotwa wayeshe, yapvo na mnome. Zinu nda zile rimwambia unu uka etsi keri mwa nome madéputé yanu, bala anla kapvana uka unyimani, ngamziona mzaha, kairi mnome, kairi mnome, madéputé wanomewa, raha neka ya wamba ngwendo harumwa voti, be idjo mkinishiha, pvake nyimani za midji na midji, yenye, izo emaranya wamba uka zintsi nda zila, na mzifikiri, na mzifikiri, le suala ilo, karina paro koso djara lizivumbwa pvanu, sha iyo kena ukiri, eke karimwambiyane zidjiriyo ukaya, wa Komori, wesa wandiso maruha ya ukaya no, baada mwamba ngamhabilo voti, mwamba ngamfanyo djao, mwamba ngamsiso djao, basi ngaridjao. Wao ndo wa Komori emara ya wao. Wanyu wa mngamdodo mwambo kaya, kamtsuhudja. Hayi, ye yapvo ngamdo mavoti wadja, ena mnome. Yena mnome abese idjoka lala, idjoka ya afdhali, no wandru watsidje wa mana, wala pvaho Warabu nde afdhali. No wandru watsidje wa mana. Le suala ilo kamkaradhi mwalinyamiliya. Inge dingohi o mnomeyo mwanome, mtsidje mka ajali. Mwe midji yahatru, mtsidje mka ajali. Mwe wananyasi mrudi mwarenge, mwende mwafungu watabiha ze moza hao. Ba zinu tsi nyangu. Zinu kazitsi nyangu. Ngamwishiyao ya ukaya, ngapvo waziri. Ngapvo waziri wahe sirikali ya Ngazidja inu Renouveau, kao hatriyao député, bal hende hata hatole djihundru kaya, we Hamidu Karihila ngutsolonda wayeshe harumwa le bavu la Mahame, ani le suala lilo, anka watsi hopula hulio, hulo réseau. Le suala lilo harumwa le djira la Mahame, wa maraya wendji ngwadjuzisao, ya ukaya, est-ce que pvanu Hamidu Karihila, wikadja négocier? Est-ce que, ani, wandru wendji ngwadjuzisao, ro harumwa ze place publique, ro harumwa magari, ro harumwa ze djau ne ze djau ne ze djau. Est-ce que pvanu ikadja négocier leo ya rudi yandji harumwa ye sirikali yinu, le suala ilo be ngwe ngudjidéfendre ya ukaya mimi ngamdjo na pvanu lele bavu lahangu, she maraya, raha kwatsu amini, ye pvanu leo djana dje leo dje, bo Hamidu Karihila, ukubali yo kaya leo ngondo waniye bavu, leo ngondo waniye mdji, ne maraya wa Komori, ngwafa uhandzaya, e maraya wa Komori ngwafa uhandzaya, e kutsuamba ka, e pvo ngarifanyao dje. Pvo shindo rishindo utartibisha, uparane no wandru wanu, ye kutsushinda wawambiyo kaya, ye pvanu e maraya wa Komori, ngwawafikirilo namnadje ili waonde mba indru wale. Le suala ilo, bwana Hamidu Karihila, kulifikiri mbapvi. Kulifikiri mbapvi. Mana pvanu pvasa ngaridjo komdja suala pvanu, ikao le suala ilo, ilo djumkinishiha, hotimizi pvanu, ni dubiwa pvanu. Yoho ngam amini, uka le suala ilo, holitimizi pvanu, idjo mkinisha ketsi wena litimizi, ni dubiwa pvanu. Sha yo, yo nde hali. Wala sisi karitsi djau, kaungasi djau, sha si ngarambao, ukweli hezi djiriyo harumwa yentsi. Rambiye mawaziri waliyo leo, ukaya, pvanu waziri, tsi mpaka mndru atre karavati. Waziri, tsi mpaka amri. Waziri, tsi mpaka satwa mndru yadjoneso kaya pvami waziri. Ngapvo baadhwi ya mawaziri waliyo harumwa yentsi ya Komori, wafanya wezo wandzao. Wenda we namna wandzao, wapasha we magari namna ikao ndo wandzao. E namna mawaziri waliyo, ngapvo mawaziri ikao, kwatsulala, ngwalalao 2 heures du matin, ngwadjumo tsosano heya, pvamasihu harumwa mdji wa Moroni, ngwawasiha hula, waranda nanda hula. 2 heures du matin, kwatsulala. Apvo ngapvo djambo kaya, kwatsubalia e magari ya sirikali, ngapvo watsubalia e magari ya sirikali. Ngapvo magari personnel wabalia wadosano heya, harumwa mdji wa, ngapvo hata wapashiyao vintsi. Harumwa 2 heures du matin. Eza djiri hindri? Bapvo nge bidi le suala ilo linanulwa. Ngam amini uka djoka adjala hangu, ngani amini. Sha ngamtsidondzi tsahe samaha. Sha ngiyo wadjibu nilizambe pvanu ukaya. Baadhwi heza ndrongoo ikao ndo zidjiriyo. Ngapvo baadhwi ya mapolisi ikao wofanya hazi masihu. Wo ufanya hazi masihu ili watsahe wandru ikao ngwatsao nyimani, ngwatsao, watsaho watre trouble, ngwatsaho wahibe, ngwatsaho wasedja wahezedja waranda zedjao. Wandru wo nge mkinishihao, warete wandru e masihu yayo. Ngapvo buho waziri e masihu yayo. E mawaziri, ngapvo buho mawaziri waliyo leo e masihu yayo, wasihu ho polisi, wende watowe wandru wawaparisa na action ngo fulani na tarehi fulani, 2 heures du matin harumwa mdji wa Moroni. Ye ndrongoo hama nda izo bo mawaziri, ngaridjoko pvoso ndahu. Ngapvo satwa yaka pvanu, ikao uhifadhwi mbapvi, o mudjitamaa waho wana wa Komori ne mesilamu wa Komori. Yokaya wanaume, ndugu parisa mwanamme, harenge nyile hazilele hata zidosa mashishiyoni, hata zidosa montsingoni ze samunu. Ha? Wandru wawe polisi, waka wasiha, pvatolwa amri ho polisi, waka wasiha, wawapvaza nyile izo, ye mndru yatowe satwa iyo, pvaroha satwa ha waziri, tazamba waziri mndru fulani, waziri mndru fulani, pvaroha satwa bahamalani ha waziri, ha, ye polisi uwo, hende harengwa hatrilwa cellule, hafanya ntsu ndraru cellule, no bore satwa yetsende. Ehe, ye apvo nyinyi wandru mlelao dje? Nyi wandru mlo madhwamana dje mlelao dje? Narambilwa na wakona wa Komori nawambilwa, ye pvanu nyinyi ngamlelao namnadje? Le suala ilo nge bidi muziso wa Komori, haina usiku, haina mfumtsanu, haina yahowa, haina djumwa, mtsamba baraza la mawaziri wa ntsi ya Komori. Wanawashe wa Bushi, we aretewa, mruso e passeport yaho, ministre fulani. Ye ze papier. Ngaridjo tsaha samaha ba ngamdjuwao kaya Komori unu égale problème. Komori égale problème. Sha karidjaziya le suala lahe e mawaziri. Ukaya ngapvo waziri, rimwambiyani ukaya ngapvo Mbushi, hau ngapvo Wabushi, wasihoho wahundru ukaya kwatsina papier, wapariswa ondziyani, waparisiwa wazingarwa, wauzisiwa, e pvanu ze document zaho ngizo nda, angizo na waziri fulani. Nge mkinishiha uhate numéro yahe mawaziri, ngapvo Wabushi, wanawashe, walo nizo. Nge mkinihao hata ngwao nizo. Ehe, e yapvo ngazipvehwao ndahu. Yapvo waswili ya wahatru, ngopvehwao ndahu, izo piya, ngapvo wadjo pvanu, woli ngurongoa nayi. Woiswa djau, woli ngurongoa nayi. Tsi djau. Bali hata ngapvo waziri mdzima wahe Renouveau, yapveha ze twalaka zahahe WhatsApp, hawa yakaya, ngaridjuwa ukaya waziri uwo. E waziri uwo. Uwo maudu, eke sirikali ngerohao pvanu. Wo kana, ngutsodjo tolwa maudu. Maudu, maudu, maudu usiku. Ani, ye ngorengo urentso mdzadze haho wana, mndru ulo na wana, ngotsodjo leviha ha yezi ya ntsu ndraru, urentse mndrumshe no wana, udo amba, ntswaba zimakani, wakati yo, atsu amba anto wasiriza wandru pvanu. Sha eri wakati zidjo hudja, sisi ngaridjo zitowa. Sha rimwambiyeni ukaya, hata emawaziri, ngwatsaho wake midji lele, wake, ani, haina mndru adungo bedja na namna nyindro djina, no mndru yarentse mndrumshe hahe no wana. Ehe. Yapvo maudu ngaridjoka wenshi namnadje. Ye Komori ngedjoka badiliha namnadje ka leo mndru enda tangu ndo riyali 10, ngurontsi pvala pvahanu ikao, haka usiha no pveya no rwaya no rwa, ani, yapvo maesha ya uhayati ngayadjoka udja namnadje. Maesha ya uhayati, uhayati wa mwanadamu ngodjoka udja namnadje, eka maudu tsi ndo ndamba pvahanu, pvaki hazi. Nihundre mbamba indru nile, ngamdjo dja na miloka ya, namrotse, namrohe ba mimi nile wantsu mtsahani. Ani izo, kazile rabwa ode ze mali za Karuna, izo mndru tso zamanizo, yapvo we waziri, warantse mndrumshe haho. Warantse mndrumshe haho ha WhatsApp na Facebook, rudure djei, wado msurufu, be izo tsi zo twalaka, kamdjambizwa Facebook, kamdjambizwa WhatsApp, rudure djei. Rudure djei, wende wado surufu mndrumshe haho, no wana haho, wale mba hindru, ba zila tsi twalaka za kubaliya. Yapvo we kadhwi kudhwa. Wazikubali, we kadhwi wazishiya. Nyi wenyi wambiza, mwaishiya ze ndrongo izo, mwadja mwatrume message, mtsirenge message ila, mwihukumu kaya, pvala zila ndrongo za kweli, bari mwambiyani uka yezi, woye uleza raha na bange, yezi ye uleza hana bange, keri bange, keri mvinyo, raha na yezi, yapvo ritsokandza rimwambiyeni pvanu ya ukaya, ripvehe message yo usoni mwe waziri kao, harantse mndrumshe hahe WhatsApp na Facebook, rimwambiye ukaya kudjambizwa na mndrumshe WhatsApp, wala kudjambizwa na mndrumshe Facebook, rudunde wado surufu mndrumshe haho, rudu redjeye mndrumshe haho, rude ne wafikirile mndrumshe haho, ba pvanu karitsi harumwa upande wo, harumwa entsi yatru inu. Pvanu karitsi upande wo, karitsi utsabuha. Pvanu entsi se isiviriha. Ye ntsi isangiwe na ndrongo zido ndziro. Halafu wapvo kamdjo hundra mafundi wadje pvanu. Kwana udja wazirenga ze suala ilo. Wapare eshababi woyi. Wenda mwambiyo ka zile kazirendwa. Zile kazifanyishiha. Sha ngwadjo humlawa. Yado djenda. Yado amba ka kasina mndrumshe. Na pvo ngena mndrumshe. Ngena mndrumshe sa WhatsApp rimwambiyani ukaya. WhatsApp kadombizwa na mndrumshe. Facebook mkadombizwa na mndrumshe Facebook. Ngodjo djuwa humdjuwa Facebook, umbaliye wende mwambizwa naye. Ngodjo djuwa humdjuwa mndrumshe WhatsApp, ubaliye nde wambizwa naye. Yapvo ka ngo mndrontsi, mndru kamdatiza WhatsApp, mndru orudo iredjei pvala wambiziziwa, hwende wamba, bo mba, bo fu, ngamdrotso mndrumshe woyi, hau ngamdrotso mndrumshe wola. Sha kena ukiri, udje WhatsApp, hau udje Facebook, hau udje TikTok, udo amba urantse mndrumshe, nasi ngaridjo uzamba, karina ukoso zamba, sha kena ukiri. Mndru yadjo nde mba hazi leo ngufanyo, yarantse mndrumshe, yaka hunu yaka humfuliya, no mbeleya, no mpasiza, no wambo kaya pamba indru ule, ani ze ndrongo izo piya, kena ukiri, nge udjoka utabiha, pvanu na tabihe, sha kena ukiri, ngoredjei wado surufu mwana wandru. Ngoredjei wado surufu mwana wandru. Le suala ilo, liziamba pvi yapvo, ngarindjiyao mna suala mtiti, dengwe rimwamba no ke masuala ya leo, yayo ngayo madziro, sha ngariyandjiyao, kena ukiri ke kariyandjiya, ili wana wa Komori, wadjuwe pvanu ikao ndo rendao. Ukaya, tsi hale pvanu ngamwishiyao ukaya, ngarido ragabili nyi tsaguzi za madepite. Esababu hindrini, esha tsonga hindrini, rimwambiyani ukaya zinu kazitsi bure. Ngamwishiyao Nour El Fath ngodo depite, maudu, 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 ngudjoka président de l'Assemblée. Maudu, Nour El Fath ngudjoka président de l'Assemblée. Yeye apvo kadjahundre yezi. Mndru atsudja amba ukaya karidjazidjuwa. Nyinyi madhwamana mliyo leo, maudu ka Nour El Fath nge président de l'Assemblée, ngudjodjuwa, président Azali ngudjodjuwa yarantse yezi, yamnike yayendese. Maudu, maudu janvier pvanu, na pvanu seki ye piri, nge mkini hao, ode madjini ya bahari ne masungurwa lo, wingoni ya zunguliyao, ne yalo pvontsi ya djendao, ya ukaya Colonel Azali Assoumani hatsaha, yarohe, yende yafanye traitement, nge mkini hao, ndjapvo kayonge swiri, nge mkini hao, yandza yende yafanye traitement pendant 3 à 4 mois à 5 mois. Yapvo kena ukiri, yarohe harumwa yentsi, yende yafanye muda mwindji pvondze namna iyo. Yeke kapvaka mndru dhwamana wendeso yentsi. Yapvo ngiyo ahaku. Na haka handza yainike Nour El Fath. Baadhwi ya madhwamana wamba kena ukiri. Ngwadja ili yahaelewa, ili yatrawe balbala, na ndrongoo zindji zilio pvo hari pvanu. Ye shawiri hindri, e shawiri, nda président de l'Assemblée, président de l'Assemblée nde unikiwe yezi, yapvo yo kisharia, yapvo yo kisharia, ngudjo djuwa henda harumwa emezi mitsanu pvondze ya hi djamaa, oyina tswendesa, ba tsina ushinda ntsi apte yo shinda nendese, yapvo kana udjuwa hendesa, ngudjo djuwa hendesa, hata mezi 6 après, mezi 6 après, yadja rese vote, eka ngazidjoka humkinishiha, ka ngedjo humkinishiha, yadungiye hata, mana ezo sharia ndedjo kodja zibadiliwa pvasa, ngadjo kodja ribadili sharia na sharia, sha pvo nkartsuruma sharia edzima, ngaridjo hudja madéputé wanu, wadjo hudja, warudi wabadili sharia. Ikao haini mkomori ngapvo wadjo tabihanisho, sha ngiyo ahaku wabadili sharia. Ya maudu matsu djambo kaya, pvala karidjaka welewa, pvala karidjaka urambuwa. Rimwambiyani ukaya, Nour El Fath nde utsaho yanikiwa ye daula ya Komori yayendese, yapvo hata mpaka nda yapvo. Ngaridjo tsaha samaha, eka ritekeleza kalima pvanu, pvaka mndru dhwamana hau mndru ulio raiya, hatabiha mbapvi ne makalima ikao riyatekeleza pvanu, ngaritsahao samaha, haukaya, usho tandulesha risuba rambe le kalima ilo, eka ritekeleza kalima pvanu ladja djema, wo ndo usaidizi wa Mnyezi Mungu, hata mpaka nda yapvo ze djamaa piya salamu, ahsantum wa ila liqa wa marahaba mendji.